Salut de France. Moi, c'est l'embrouille. Didier, l'embrouille. Eh, tu sais que t'as du bol, t'as, d'avoir les opinions que t'as, hein? Puis d'être roulé comme une princesse. Normalement, moi, un aristo, lanterne, direct. Eh, un coup chez moi, Rancy-sur-Yvette, t'en as un qui vient fourguer l'Action française. Hubert Joséphin, de race, comte dégénéré, il s'appelait. L'était là, demandez l'Action française. Demandez l'Action française. Eh, j'ai dit, eh, Fleur de Lys, t'es loin de Versailles, là. Faut changer de ton. Essaye Pantouze, lui, ma dimanche, ça se vend mieux par ici. Lui, il persiste. Oh, putain. Je te l'ai emmené dans un coin, j'ai fait des écorchures. Total, je peux l'affirmer, votre sang bleu, c'est pipeau, hein. Joséphin, de race, dégénéré, il coulait rouge. Mais t'as, c'est pas pareil. T'es la rebelle du musée de cire. Tu causes à la fin des repas. Même ton daron et ton frangin t'ont rappelé que c'est réservé aux Jules. En temps normal, les deux ritons, je leur donne raison, hein. Une grosse qui a un avis, oh, ça me file des cloques au tympan, moi. Elle, ça y fait vite des bleus, hein. Sauf t'as ramené ta fraise pour dire du mal de l'Eped. Le stylo qui va réécrire l'histoire, le pet, stylo, humour. Si. Non, c'est... Je ne contredis pas. Rien à redire. Joute à ça que t'es carrossé comme une déesse, 21, à injection. Et ouais, mon pote, j'ai des façons, moi. Une sérénissime, je dis pas qu'elle est collée comme un camion, pas comme t'as. Donc, je me suis dit, dommage tu sois déjà en pogne avec Chambourcy de sort, tu vois. Je t'aurais bien proposé une petite mésalliance. Princesse de France, le roi de Rancy, naissance d'un empire. Eh ouais, ça, moi, tu m'assieds sur un trône, si j'ose dire, ça chie des bulles, hein. Eh, le Manon traverse dans les clous. Le vilain, là, qui défie son suzerain, il regrette vite d'avoir vu trop de films, hein. Tiens, l'autre jour, trois clowns me font une farce médiévale. Ils me pendent haut et court, d'où la... M'énerve. Tu vois, ouais. Note, j'ai rien contre l'idée, hein. C'est même ce que j'aime dans l'Ancien Régime. Le supplice imaginatif. Et ouais, la roue, les corps survivent, les cartèlements en place de grève. Ces gens-là savaient vivre, quoi. Non. Hein. Sauf les Mickey, là. Ils ont peut-être voulu me la jouer, j'y bête mon faucon. Mais eux, c'en est des vrais, hein. M'ont loupé. Tiens, voir. Allez, radinez les tapettes. Oui. Regardez. Nous nous repentons. Voilà. Oui, nous voilà. Repentons. Et voilà. Oui, nous repentons. Ils se repentent. Oui. Allez. Nous repentons. Regarde-moi ces grosses oui, tapettes. Nous repentons. Allez. Oui. Allez. Nous repentons. Allez, ouais, ça va, on a compris, oui. Nous repentons. Dégage. Nous repentons. Vous avez compris, Altesse? Oui. Et toi, t'as compris? Oh, tout à fait, t'as aussi. Il se repente. Bon. Il voulait me pendre, il se repente. Oui, humour. Mais oui, toujours humour. Toujours. Prochaine fois qu'un compte en riz te dit de la fermer, tu me le dis. Ben, la loi sadique, il va l'abroger vite fait, hein. Eh, j'y ferai la loi sadique, mais... Eh, je te garantis, après, il va changer de point de vue sur les images du monde. Allez, salut de France. Et te laisse jamais emmerder. On n'a pas eu Pintin Vert. Allez, la totale, Pintin Vert. Pantobo ! Attention, je fais rageant, vous jouez pour rapatrier en permission pour retrouver Eliane, ma fiancée, ma môme. Vous avez de la merde dans la bouche, Pintin Vert. Ma môme, ça n'est pas une starlette. Elle porte pas des lunettes de soleil. Elle pose pas. Enculé, enculé. Oh, maman, ça n'est pas une star. Maman, ça n'est pas une starlette. Elle porte pas des lunettes de soleil. Elle pose pas. Oh putain, c'est vachement dur. Hein. C'est dur. Hein. Ce qui est chiant, c'est de taper. Allez. Jeu, table, multiplication. Une fois une, un. Thomas Gélia.